Helo, shmai a chroes yn ôl I sianel. Wel, mae wedi bod yn rhy hir ers fi ddod I Sir Benfro ddiwetha, felly dyna beth wedi wneud. Wedi dod i'r gorllewin ac wi yn lle o'r enw Abereiddi. Ydych chi'n gweld y clogwyn y tu ôl I fi. Byddai'n mynd lan fyna wedyn, ond cyn hynny, wi'n mynd lawr cyfeiriad arall. Felly, beth nawr I weld? Rhaid I chi wylio gweddill y fideo. Mae'r creigiau yma yn Abereiddi yn Ordofigaidd ac ar hyn o bryd wi ar y trath a dyma sial Ordofigaidd, Cae Rhys Shale Formation, ffurfiant sial Cae Rhys. A ni'n gobeithio dod o hyd I ffosiliau yma. So dyna beth wi'n mynd I wneud nawr, I mynd I wylio amdanyn nhw. Gwelwch chi wedyn. Wel, wi'n meddwl mod I wedi dod ar draws ffosil cyntaf diwrnod. Mae'n anodd I weld. Dyw'r golau ddim yn helpu yma. Ond wi'n meddwl taw trilobit agnostig yw hwnna. Un bach iawn. Mae llawer o'r creigiau yma, fel y stwff yma, yn volcanig. Felly, fydda I ddim yn ffeindio dim ffosiliau yn y stwff yna. Ond gobeithio yn y clocwyn, wel, ddim mynd I gasglu o'r clocwyn, ond dyna o ble mae'r ffosiliau yn dod. Wi'n mynd I chwilio lawr yma, fynd o ffosiliau. Gobeithio, na I ffeindio rhywbeth, ond gwneud I weld. Wedi dod ar draws rhain, y graptolita. Dwi'n ddim yn fawr, negyn, ond ffosiliau yn nhw ta beth. Dyma un arall. Mae sawlun yn y blocyn yma. Wych, graptolita cyntaf diwrnod. Dyma ni graptolita arall. Un o'r rai sy'n edrych fel tuning fork, sef Didymograptus. A dyma rhai enghreifftiau gwell o Didymograptus. Mae yna lawer ohonyn nhw yn fan hyn. Mae un, ddim gwybod os chi'n gallu gweld ar y camera, ond mae un lawr yma sy'n edrych yn neis iawn. Felly wi'n mynd I gadw'r un yma. Iawn, wi'n mynd I drio hollti'r garreg yma. Gweld os rhywbeth yma. Mae yna rhywbeth arno fe, ond dim llawer. Mae wedi dechrau hollti, sy'n byta. Cadw hwnna fan hyn. Ie, mae'n hollti. Felly, os yna rhywbeth y darn yma, negos, da'n ffodus, ond mae'n gael ymlaen I alltu'r darn yma. Mae wedi dechrau hollti, sy'n dechrau da. Beth wy'n neud, dwi'n chwilio y manna ble mae'n edrych yn wan ac wedyn roi'r cyn ar y man yna. Symud y cyn lan a lawr. Fel hyn.
cyn rhoi golli fel yna. Okay, os na rhywbeth yn hwn. Wel, y tro yma, negos. O wel, dyna fel mae'n digwydd weithiau. Ni'n gario ymlaen. Ar y treth yma yn debyg iawn, dim ond graptolite sy'n weld. Ond mae'r rai neis. Drychwch ar yr un yma ar y clip nesaf. Wel, wedes i edrychwch ar yr un yma, mae sawl un yma wrth gwrs. Dydym o graptids. Pob un. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mae llwyth o'n nhw yma. Gwych! A dyma math arall o graptolid, rhyw fath o monograptid yw hwnna. Wahaha, air! Wedi dod o hyd i air! Wel, oce, nege. Pa i roed dwi, wrth gwrs, ond mae'n edrych yn neis. Beth bynnag, wrth gwrs, mae fe'n edrych fel air. Dyna ble gath e'r enw yn Saesneg Fool's Gold, achos mae'n edrych mor debyg i air. Wel, wedi bod yma ar drath Abereiddi ers, falle, awr a hanner, 2 awr, rhywbeth fyna. Wedi ffeindo llawer iawn o ffosiliau o raptolite. Dwi ddim wedi ffilmo nhw i gyd i fynd ar y fideo yma. Does dim pwynt, achos dwi ddim eisiau dangos yr un ffosiliau i chi droion. Felly, jyst cymerwch fy ngairi amdano fe, mae'n lawer ohonyn nhw yma. Ond nesa, wi'n mynd lan fyna. Tu ôl i'r clogwyn yna, mae'r enwog Blue Lagoon. Ond dwi ddim yn mynd i nofio, dwi'n mynd i wylio yno am ffosiliau. Falle na i stop ar y ffordd lan, ond gwelwch chi wedyn. Wedi bod yn sôn am graptolite, ond beth o'n nhw yn gwmws? Wel, anifeiliaid bach o'n nhw, yn byw gyda'i gilydd fel wed coral neu bryozoa, pethau fel yna. O'n nhw'n byw mewn coloni bach ac ro'n nhw'n fflotian ar y môr. Ro'n nhw ddim yn byw ar wely'n môr, ro'n nhw'n fflotian ar y môr. A fel arfer, dych chi ddim ond yn dod o hyd i'w ffosiliau nhw mewn unrhyw niferoedd yn ardaloedd ble roedd y môr yn ddwfwn. Felly, yn amlwg, yn ôl yn cyfnod Ordofigaidd, roedd y môr yma yn Abereiddi yn ddwfwn. Felly, dim ond anifeiliaid dŵr dwfwn oedd yn byw yma, sy'n cynnwys y graptolite oedd yn byw ar arwyneb y dŵr. Wel, yn ystod gwyliadau tymor, mae rai pobl eisiau mynd i Sbaen neu rhywbeth fel yna i weld y tywod eiraidd, neu orwedd ar y tywod eiraidd. Ond fi wedi dod i ogledd Sir Benfro i weld y tywod du. Fanna. Oh dear. Wy'n gwybod fod yn wahanol i'r rhan fwy o bobl, ond dyma beth wy'n neud. Wy'n licio dod i leoedd mas o'r ffordd i wylio am ffosiliau. Fel ych chi gweld, y tu ôl i fi wedi cyrraedd y Blue Lagoon. Felly wy'n mynd dros y bont yma. A gobeithio bydd rhywle i chwilio yn fyna. Mae lot o bobl yn neidio'r clogwyn i'r dŵr yma. Yn y marn i, mae unrhyw un sy'n gwneud pethau fyna yn wallgo, ond mae lanydd yn wsbo. Iawn te, dyna'r bont fi'n newydd croesi. Licwn i fynd lawr fanna, ond dwi ddim yn gweld unrhyw ffordd saff o wneud hynny, felly dwi ddim yn mynd i wneud hynny, ond mae lot o gerrig draw fanna, felly dyna ble dwi'n mynd nesaf. Wel, dwi ddim yn hollol sicr, a dwi ddim yn enghraifft wych, ond dwi'n meddwl taw brachiopods sy'n fan hyn. Just ar ochr y garreg yn fanna.
Wel, dyma fi wrth ochr y Blue Lagoon. Mae'n rhaid i gyfaddau. Nag wedi ffeindio llawer yma hyd yn hyn, ond mae ffosiliau yma wedi newydd ddod o hyd i'r graptolite yma. Mae'n neis iawn, ydych chi gallu gweld y siambrau unigol yn ddo. Fe roedd yr anifeiliaid bach yn byw. Felly mae'n un beth da, felly mae'n gadw fynd, yn meddwl. Wel, wy'n newydd ddod ar draws hwn. Nhw'n i ddim os ydych chi'n gallu gweld hyd yn oed ar y fideo, ond dyna fracipod bach iawn. Fod yn gwbl onest, mae bach yn siomedig yma o ran ffosiliau. Ond y leia mae'r lle yn neis a mae'r tywydd yn neis heddi. Wel, am y tro, dyna ni yma yn Abereiddi. Nes i ddim ddod o hyd i lot o ffosiliau. Fod yn onest, mae'n edrych fel fod y lle wedi cael ei orgasglu, felly yn amlwg dyna pam nag os dim llawer yma. Ond, wi wedi cael diwrnod hyfryd, mae'r tywydd wedi bod yn wych, mae'r golygfeydd yma yn arbennig, felly beth sy'n awgrymu i unrhyw un ddod yma, ond pidiwch ddod yma a meddwl bod chi'n mynd i gasglu cannoedd o ffosiliau. Dyw hwnna ddim yn mynd i ddigwydd. Mae rhai neis gyda fi, ac fi'n hapus gyda nhw, ond swn i ddim yn awgrymu dod yma i chwilio am ffosiliau tas ych chi ddim yn yr ardal yn barod, ond os ych chi yn yr ardal, yn bendant mae fi'n werth dod yma i Abereiddi. Ac ar y nodyn hynny, wy'n mynd. Os ych chi'n licio'r fideos yma, cofiwch danysgrifio isod, a hefyd cliciwch ar y gloch i gael glywed pan mae fideos newydd yn mynd lan. Ond am y tro, o Abereiddi, hwyl i chi.